ورحمة الله وبركاته. Марша догӀу, массо а гуьмс. Аллах, марша хуьлда, вежарий, тахана, иншааллах, септеш урок ю Абдурахмани, кхидӀа хӀуш. Шен хаттар долчо, дарс чекхъяьлчи, Абдурахмани личка доуьйтур ду, шен я соьга вот обратной связи хьадоуьйтур ду. Нагахь санна вистхуьлуш валахь, куьг хьалаайбеш вай микрофон хьалалур ду, иншааллах. Аллах реза хуьлда, Абдурахман. Аллах реза массарна хуьлийла. Аллаха беркате йойла вай мажлис. Мажлисул Ӏилм олу вай кхунах. Ӏилма Ӏамадеш ду-кх вай. Дала мукъалахь доӀа дина дӀадолийр ду вай. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа, Дала мукъалахь, вай довзуьйтуш дара, уггаре хьалха довзуьйтура вай нийса некъ, ахӀлу сунна вал жамаӀа болчеран доцца дуй хьуна дийцара вай, ахӀлу сунна вал жамаӀа некъ бийцара вай. Уьш Дала, Аллаха, пайхамара бохуш болчу некъа тӀехь бу, асхьабийн кхетамца кхеташ бу уьш Къуръанаха, суннатаха. Аллахьан ма-лаъара, иштта Аллаха маьӀна чу хӀун диллина Къуръан чу, оцу маьӀнца, кхетамца дуй хьуна, оцу маьӀнах кхетташ пайхамар ву, асхьабаш бу нийса кхетамо. Царах олу ахӀлу сунна вал жамаӀа, ахӀлу сунна вал жамаӀа. ТӀаккха кхин берш галбовла болабелла, тӀаккха уьш галбовларца умматаха, церан масийтта дакъа дина, умматах дакъа дина ца Ӏаш, кхетамехь ийман ду бохуш долу вопросашкахьа, кхетамехь оцу ийманах галбевлла дакъаза бовла болабелла цхьаболу нах, цхьаберш керстанал чу а бахана царах. Иштта, масалан, галбевллачарах муьлш бу, ал-хаварижаш бу, элира вай, тилабелла болу наха, царах хаварижашах хилла ал-ибадийя бохуш волу тоба. Ал-ибадийя. Иза цхьа тобанашах тоба ю, йоккха тобанашах тоба ю хаварижашах, хаварижул кубра олуш. والتي ما زالت منتشرة, хӀинца а йолуш ю кхунна иза, في سلطنة عمان, Ӏумман бохуш йолчу меттехь, Оманехьа, султанат Омана олуш йолу меттехь бу уьш хӀинца. Иза фиркъатул ибадийя олу вай цуьнаха. Церан Ӏакъидаташ юьйцур ю вай, церан кхетам динехь болуш болу, галбевлла болу. ТӀаккха церан кхетамаш а буьйцур бу вай хӀинца. Церан тарих а юьйцур ю вай, йоцца дуй хьуна, церан тарих а юьйцур ю вай. Ибадийя хаварижашах цхьа тоба ю вай элира уьш. ТӀаккха царна وقد رأينا تقديمها بشكل مستقل. ТӀаккха уьш шаьш а оцу хаварижашах даже дӀакъаьста болабелла уьш. Обычно оцу хаварижаша деш дерг ду иза дуй хьуна, тобанашна декъалуш, тобанашна бекъалуш. Тилабелла болу нах муха бекъало масийтта декъана дуй хьуна, иштта хьал хилла оцу хаварижашийн. كون هذه الفرقة ما زالت منتشرة, тахана и яьржина хиларца, оцу цӀарца, ибадийя аьлла цӀарца яьржина ю шуна. Иза мичахь ю иза? Ӏаламул ислами чохь ю иза дукхаерг. Исламское общество йолччигахь бу уьш берриге уьш хаварижаш ду. Къаьсттина мичахь бу уьш? Султатул Ӏумман бохучохь бу иза хӀинца тахана а ду. ХӀинца ибадийя يدفع للحديث قليلا عن فرقة الأم. Коьрта тоба муьлха гира церан иза ибадийя бохучохь? Хаварижаш бара уьш коьрта, церан главный берш. Цу тӀера хьабовла болабелла уьш. والتي تفرعت منها الإباضية. فالخوارج هم الذين يكفرون بالمعاصي. Хаварижаш шаьш дуй хьуна изначально такфир деш ду-кх, стагана керста стаг ву олу цара доккха къа деш волчу стагана. Не билггал деш долу керстанал, не билггал доккха керстанал деш волу стаг. Амма цара деш дерг хӀун ду? И а доцуша, даккхий къинош деш болчу нахана керста ву олуш хилла цара. Юха боху вай, билггал доккха керстанал дуй, нахана юккъехь даьржина, билггал долуш долу, делкъана хьакхаьчна болу малх санна, Делан Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и санна долчунна бохуш дац иза. Амма даккхий къиношна и деш болчу нахана цара керста ву олу. ТӀаккха, ويخرجون عن أئمة المسلمين وجماعتهم. ХӀун до цара кхин? Бусалба нехан имамаш буй, шарӀан имамаш хилла цхьана заман чохь, как Ӏусман бин Ӏаффан санна, шариатский правительш олу царах. Иштта Ӏали бин Аби ТӀалиб ду шариатский правитель. Цул тӀаьхьа МуӀавия дуй хьуна, бехк биллаш. Алхьамдулиллах. Цул тӀаьхьа МуӀавия, Омейядское государство хилла. Царна дуьхьал бевлла уьш. Ах, цундела боху кхузахьа: «ويخرجون على أئمة المسلمين وجماعتهم». Дуьхьал болу уьш бусалбанех имамаш, бусалбанех жамаӀатан, ахӀлу сунна вал жамаӀа болчарна. «ويشمل ذلك الخوارج الأولين». Уьш хьалхалера хаварижаш бара шуна боху. ТӀаккха: «ومن تفرع عنهم», царах хьакъаьстинарш оцу хаварижашах кхин муьлш бу? Азарикъа, уьш вай дӀаяхана йолчу темангахь дийцара, кӀиран дийнахь дӀаяханчу дарсангахь дийцара вай. «والصفرية والنجدات» бохуш йолу и тобанаш кхин а ю царах хьакъаьстина, масийтта декъе бекъабелла хавариж элира вай. «وهذه الثلاثة قد انقرضت». ХӀара кхоъ-м дӀаяьлла боху, азарикъа бохуш ерг кхераме, яра кхин вай дийцина дерг догӀу шуна, кхераме тобанашах яра иза хаварижашах йолуш ву. «والصفرية» бохуш, надждат бохуш, кхоъ и дӀаяьлла боху. «والإباضية» бохуш ерг иза хӀинца, уьш тахана а бисина бу хьуна боху. ТӀаккха и хаварижаша чулаьцна кхин шайн усулаш. «من أخذ بأصولهم وسلك سبيلهم», муха некъа тӀехь бахана уьш, хӀун основаш ю оцу хаварижаши, оцу ибадийя бохучеран, «كجماعات التكفير», царах хьаяьлла, основаш царна, царах хьаяьлла ю хьуна боху, жамаӀату такфир олуш берш. «والهجرة», Египтехь хилла уьш цхьана хенахь, жамаӀату такфир вал хиджра бохуш, тӀаккха цуьнан хьалхаваьлларг Мустафа бохуш хилла. «في هذا العصر ونحوهم، وتعتبر الخوارج أول فرق ظهورا في تاريخ الإسلام». Уггаре хьалха гучуяьлла йолу тоба йолу дера, бусалба нахана, имамашна, тӀаккха ахӀлу сунна вал жамаӀана дуьхьал бевлла болу дера и нах, цундела вай дуьйцуш ду царах лаьцна. Ибадийя хӀунда аьлла царах? Уьш кхиъна меттиг, уьш яьлла меттиг мичахь бу, и а дуьйцур ду вай. «وعودة إلى الإباضية», юха и ибадийя дуьйцуш ду вай. Цхьайолу тобанашах ю элира-кх вай иза, хаварижашах бу уьш шаьш, дакъа ду-кх уьш, ветка. ТӀаккха: «رغم أن أصحابها والمنتسبين إليها ينفون عن أنفسهم هذه النسبة». Цара шаьш хаварижаш дац боху цара, ибадийя шаьш бац боху цара. «إذ يعدون مذهبهم مذهبا اجتهاديا فقهيا سنيا». Шайн мазхӀаб иджтихӀади. Хьуьлла ШафиӀи мазхӀаб муха ду, масалан, Хьанбали, Хьанафи мазхӀаб, Малики мазхӀаб муха ду, иштта мазхӀаб ду шайн боху цара, иджтихӀади, фикъхӀан мазхӀаб ду боху цара. Оцу тӀехь харц луьйш ду. «وسميت إباضية» аьлла цӀе тиллина хьуна царах, хӀунда аьлча, бохкуш бу уьш тиллаелла йолу тобанаш обычно цхьа личность цига юьлуш хуьлу, я цара личносто йина йолу действиш яц, Ӏамалш ю, цо йина йолу галъяьлла йолу, цуьнга йохкуш хуьлу и тобанаш дуьйна галъяьлларш, я меттиг юьлуш хуьлу уьш. Амма ахӀлу сунна вал жамаӀа, ахӀлу сунна иштта бац. ТӀаккха мила ву иза? Хьаьнга бохкуш бу уьш ибадийя? Ӏабдулла бин Ибад бохуш ву, цуьнга бохкуш бу уьш. ТӀаккха أحد بني مرة بن عبيد بن تميم. Бани Тамимах бу уьш шаьш. Бани Тамимах. Тамим бохуш йолу племенах бу уьш. أحد بني مرة بن عبيد من بني تميم. Оцу племенех. ويعد عبد الله, лоруш ву кхунна боху, Ибади кӀанта, من طبقة التابعين. ТабиӀинаш болу заман чохь, асхьабаш дӀабевллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа баьхкинарш табиӀинаш бу-кх. Масалан, 40 лет хуьлу поколение элира кхо я, тӀаккха асхьабаш дӀабевллачул тӀаьхьа, уже 80-й годашкахь уже болуш бу-кх иштта. ولم تذكر مصادر الموثوقة تاريخ ولادته ووفاته. ТӀаккха масадирш яц вайгахь боху, хӀара жайна язйина волу, ша а, жайна язйина, баракаллаху фик, Ӏелам саг ву. ТӀаккха цо хӀун боху? Вайгахь яц хьуна боху, и маца вина ву, и маца велла ву, тарих мавсукъа, тешаме йолуш йолу, иза данныйш яц шуна боху цуьнан тарихах лаьцна. لكن تجمع على أنها, гулдеш дерг хӀун ду, чулоцуш дерг хӀун ду аьлча, أنه عاصر, маца ваьхна ву иза, дера ваьхна ву, Ӏабдул-Малик бин Марван, 86-й годехьа велла, متوفى سنة 86-й годехь хиджри велла иза. Ӏабдул-Малик бин Марван. ТӀаккха цу заман чохьа, и дийна волчу хенахьа, омейядский пачхьалкх йолчу заман чохьа хилла бу-кх уьш тӀаккха. وأنه أحد رؤوس الخوارج, иза вай бийцина волу, тӀаккха Ӏабдулла бин Ибад бохург, иза оцу хаварижийн кортах цхьа корта бу кхунна боху. ТӀаккха, وقد أجمعت الإباضية قديما وحديثا على إمامته. Хьалхалера тӀаккха хаварижаш, тӀаьхьа тӀебаьхкина болу хаварижаш, церан барт бу кхунна, иза имам ву аьлла. فيهم وانتسابهم إليه. Цаьрга бохкуш а бу уьш, иза шайн имам ву аьлла, иза ду кхунна вай боху. Ибадия церан кхетамаш хӀун бу, афкараш, وأبرز الشخصيات. Церан кхетамаш галбаьлла болу, хӀун кхетамаш бу церан, тӀаккха церан уггаре цхьа выдающийся нах олу-кх образо аьлчахьа, церан уггаре билгалбевлла болу нах муьлш бу царна юккъехь. А ибадия хавариджех бу элира вай, шайн основаш царна хавариджи, وتلتقي معها على أغلب الأصول, дукха йолу основаш царна хавариджаш царна бохуш бу уьш, цхьайолчуьнгахь отделиться дина цара, цундела царах ибадия хилла. ومما يؤمن ويعتقد به الإباديون, тӀаккха тешна бу уьш и ибади берш, хилпало еш бу ибадиташа, منهج أهل السنة والجماعة، يخالف منهج أهل السنة والجماعة. Дуьхьал бу уьш некъана, Ӏакъидатана, ахьлу сунна вал джамаӀа болчеран. Ша саго ахьлу сунна вал джамаӀа ву бахар ца тоьа, основа ахьлу сунна вал джамаӀа придерживаться деш вацахь, и саг ахьлу сунна вал джамаӀа ца хуьлу, большинство вопросангахьа ахьлу сунна вал джамаӀа хила везаш ву. Цхьаъ, шиъ, кхоъ, 10 вопросангахь галваларха, цундела Ӏеламнах олуш ду, Ӏедале болуш болчу Ӏеламнах, такфирийча боцуш болу Ӏеламнах, галбаьлла боцуш болу Ӏеламнах хӀун олу? فقد قال القول الخوارج، فقد قال القول المعتزلة، فقد قال القول المرجئة. ТӀаккха мурджиис дош аьлла, я хавариджи дош аьлла оцу Ӏеламсаго, я муӀтазилити дош аьлла олу. Сразу такфир ца до, сразу списать ца во, сразу сектант ца во и саг дуй хьуна, и Ӏеламсага, хӀунда аьлча большинство придерживаться деш Ӏакъида ахьлу сунна вал джамаӀа каро вайна иза дӀахьежачехь дуй хьуна. ТӀаккха цундела сразу списать веш Ӏедал дац нийса дин тӀехь дӀабоьлхуш болчу Ӏеламнех. ХӀунда аьлча саламату садр бохург ду, цӀена дегнаш ду церан ахьлу сунна вал джамаӀа болчеран, нахана такфир ца до цара атта дуй хьуна. Нах динах ца боху цара атта. Амма ша-шен куфр хьан гучудоккхуш верг явна дуй хьуна, доккха куфр чохь ву иза, билггал долуш долу куфр чохь ву иза, амма цуьнан дуй хьуна хьакъ хуьлуш ду, и сага кафир ву ала, я мушрик ву ала, цуьнан хьакъ хуьлуш ду, цо дуй хьуна публично дуй хьуна керстанал чохь волу дела иза. Я дуй хьуна публично юхаволуш воцуш цхьа сектантский хӀуманаш чохь волу дела, дукха долчу хьолехь дуй хьуна. ТӀаккха хӀинца кху кхузахь хӀун боху? قولهم, церан дош хӀун ду оцу ибадиюнаша? Дера ду, بأن مرتكب الكبيرة, доккха къа деш волу саг кафир ву боху цара, керста ву боху цара. Доккха къа деш волу саг керста вац ахьлу сунна вал джамаӀан гергахь, делахь а фасикъ хуьлуш ву иза. Иштта يفسرون بأن معناها كفر النعمة, юха шайгара харца маьӀна доккху цара цуьнан. Цига тхуна лууш дерг хӀун ду, хӀун керстанал чохь ву иза керста саг, боху цара, доккха къа дина волу саг. НиӀматан, Дала делла долчу ниӀматаца керстанал деш ву иза олий, харца доккху цара цуьнан маьӀна. Сектанташна Ӏедал ду. هذا في الدنيا, ниӀматан, Дала делла долчу ислам динан догӀу ниӀматана керстанал деш ву иза, тӀаккха иштта ду керстанал ду цуьнан, ниӀматангахь керстанал деш ву иза, и ша доккха къа ду. Ша ниӀматана керстанал доккха къа ду, цкъа бусалба динехь волуш вац иза. أما في الآخرة فيرونه مخلدا في النار. Веллачул тӀаьхьа боху оцу хавариджаша, даима жоьжахати чохь ву иза боху. А иза иштта ловза муьлш бу кхин ловзуш иштта, муӀтазилийча боху иштта почти ду. Цара кафир ву ца боху, цара дуй хьуна бусалба вац боху. Ну, веллачул тӀаьхьа даим жоьжахати чохь ву боху цара иза. ТӀаккха, وينكرون رؤية المؤمنين, хьовсийша, сектанташ, заметить байш, муьлха сектанташ бу инкарло деш, رؤية المؤمنين لربهم. АллахӀ кханалерчу къематдийнахь гур вац бохуш бу хавариджаша, ибадиюнаш. Тахана иштта сектанташ бу вайна юккъехь дуй хьуна. Вай цӀахь хила там бу уьш, кхечанхьа хила там бу уьш. АллахӀ гур вац боху цара кханалерчу къематдийнахь, بأبصارهم, вай бӀаьргашца. Вай тешаш ду, ахьлу сунна вал джамаӀа ду вай, Дала мукъалахь, Ӏакъидат ахьлу сунна вал джамаӀа хӀун ю, бӀаьргашца АллахӀ кханалерчу къематдийнахь гур волуш ву вай. Къематдийнахь, ялсамани чохь. ТӀаккха, ويقولون إن صفات الله هي عين ذاته боху. والعياذ بالله, харца дохуш гуш дуй шуна, секташ деш дерг дуй хьуна, хавариджи секта ю шуна вай юьйцург. МуӀтазилийш, джахмийш, царна тӀаьхьахӀиттинарш бац шуна вай буьйцуш хӀинца. إن صفات الله, АллахӀан сифаташ, качестваш, هي عين ذاته боху. Ӏайн, АллахӀан зат ду боху, АллахӀан сущность ю боху цара дуй хьуна, АллахӀан сифаташ ду. И АллахӀан сущность ю боху цара, ша-ша ду и сифаташ. Уьш сифаташ ду. АллахӀан сифаташ действишкахь хуьлу, Ӏамалшкахь хуьлу АллахӀан. Сифат фиӀлия олу цунах. АллахӀан сифа затия дерг а ду. АллахӀан дегӀаца хьакхалуш дуй хьуна. Ай, АллахӀан царна хьакхалуш бохург ду сан иза. ТӀаккха وأن الاسم والصفة بمعنى واحد, юха галдаьккхина цара. АллахӀан цӀе а, АллахӀан сифат а цхьа маьӀна ду боху цара. Масалан, Ар-Рахьман аьлла АллахӀан цӀе ю-кх. Юй АллахӀан цӀе Ар-Рахьман аьлла? Ю. Къинхетаме верг ву АллахӀ. Ар-Рахьма бохуш дерг сифат ду цу чохь. АллахӀа, цуьнан сифат ду АллахӀан, сифат къинхетаме. Къинхетам аьлла сифат ду иза. Къинхетам АллахӀигахь бу, и цуьнан сифат ду, Рахьма аьлла. Амма Ар-Рахьман аьлла цӀе ю АллахӀан. Иза цхьаъ ду боху цара. Ла илахӀа иллаллахӀ. Харца догӀуш гуш дуй шуна цара? Амма кхин цхьа йолу секташ ю, цара вообще цига лууш дерг рахьма дац боху. Къинхетам бац боху, рахьма бохуш дерг дуй дош? БисмиллахӀиррахьманиррахьим аьлла дош дуй, и харца доккху цара. И харца доккху цара, цуьнан бисмиллахӀиррахьманиррахьим бохуш долу дош ша даже. Оцу кепара, секташ тахана современный ю уьш. Кхетий вай? Царах хьабашиташ а олу цхьаболчара, цаьргахь ю и санна йолу дуьхьал пониманиш дуй. Суратул Фатихьа хьовсал цара муха галдоккху дуьхьал. Ар-Рахьма бохуш ерг сифат АллахӀи, ниӀмат вусулу саваби боху цара, къинхетам бохург дац цига, ял ю цуьнан бохург ду цига, ял кхочу цуьнан бохург ду, ниӀмат кхочу цуьнан бохург ду боху. Гал муха доху цара иштта маьӀнаш? Иштта и сектанаш хьалхалера дуьйна дӀа хьайогӀуш ю иштта ду. وينكرون رؤية المؤمنين, вай ма-аллара, وأن الاسم والصفة بمعنى واحد олий, хавариджийн некъ бу иза. كما أنهم يؤولون صفات الله الخبرية كالاستواء والنزول والمجيء وكاليد والوجه والعين والنفس. Иштта хавариджийн некъах ду, ибадийя бохуш болчу къаьсттина хавариджийн некъах хӀун ду? أنهم يؤولون, харца доху цара. ХӀун харца доккху цара? АллахӀан сифаташ харца доху цара. Хабарийя. Хабар бохург ду. Къуръан чохь, суннат чохь хьадеана сифат ду-кх, АллахӀигара, субхьанаху ва таӀала волуш волчу Делан Элчанагара хьадеана долу, цара харца доккху иза. Под именем таъвил олий цӀе а туьллу цунах, толкование, объяснение, кхетадеш ду шаьш олий. Хьан бакъо яц цига сифат чохь философство дан. Хьо теша дезаш ву АллахӀ бохучух, пайхамар бохучух, Дала, пайхамара ма-баххара. Тафвид шина кепара декъалуш ду. Тафвид хӀун ду? Тафвидул маъна, тафвидул кайфи. Тафвидул маъна — АллахӀа вайга маьӀнаца кхеташ къамел деш ву Ӏаьрб маттахь, Ӏаьрб мотт хуучарна, дин дойуш болчарна, шарӀ дойуш болчарна. АллахӀа къамел деш ву вайга. Ткъа АллахӀа вайга къамел дечу хенахь, билгал долуш долу цӀераш, сифаташ ю АллахӀа дуьйцуш. ШолгӀа маьӀнаш дац цига АллахӀа дуьйцуш, иносказательно дуй, косвенно дуй бохуш, иштта харца доху цара, муташабиха дуй иза. Хьуна хилла цунах муташабиха, улил Ӏилми боху Дала Къуръан чохь, улил албаби аьлла а ду, иштта хьекъал долуш болчу нахана дац иза дуьхьал. Хьекъал долуш болчу нахана, цара мухькам долчун тӀе а дуьгий, кхеташ ду иза иштта. ТӀаккха дуй хьуна, цара хӀун до боху, истива, АллахӀ Ӏарш лекхахь ву аьлчахь, Ар-Рахьману Ӏалал Ӏарши истава аьлла, оцун маьӀна галдоккху цара оцу хавариджаша дуьхьал. Иштта ван-нузули, АллахӀа, Бухари хьадисан чохь ду, кхозлагӀчу буьйсанна АллахӀа герга йолуш йолу стигална улле вогӀу аьлла шен лайшна ду. Цу хенахь цо дегӀахь, АллахӀ нузул бохург ду, охьавусса аьлла ду и маьӀна доккхучарна цуьнан. АллахӀ герга вогӀу стигална ду. Иштта Ӏарафат дийнахь, Ӏарафат дийнахь, инналлахӀа ядну, АллахӀ герга вогӀу оцу улле йолуш йолу стигана, шен лайшна герга вогӀу, шега доьхучунна жоп ло АллахӀа. И маьӀнаш харца даха бакъо яц вай. МаьӀнаш харца даха бакъо яц, хӀунда аьлча била кайфин хила дезаш ду, представление хила йиш йолуш дац вай. Иштта вуш ву-кх иза аьлла, я иштта ву-кх иза аьлла АллахӀа. Кхетий вай, цуьнан сифат иштта ду-кх аьлла, коьрта чу кайфийя, муха аьлла коьрта чу даде йиш йолуш дац вай. Я дуй хьуна таъвил йиш йолуш дац вай, харца даккха йиш йолуш дац вай, подменивать понятие йиш йолуш дац вай. Тахана муха до подменивать, историю подменивать йо, понятие подменивать йо, геройш подменивать бо. Кхетий вай? ТӀаккха дуй хьуна, керста наха, мунепкъ наха леладеш Ӏедал ду-кх иза дуй хьуна, законаш подменивать до. ТӀаккха иштта дуй хьуна, била таъвилин, харца ца доккхуш, сектантский некъ буй, гуш ду шуна, гуш дуй шуна, секташ ю уьш. ТӀаккха дуй хьуна харца ца доккхуш, кхозлагӀа дерг хӀун ду цига лууш дерг? Била тамсилин, тара ца веш АллахӀа, я АллахӀан сифата цхьанна хӀуманах Дала кхоьллина долчух, цхьанна хӀуманах тара ца веш АллахӀа цуьнан сифата теша дезаш ду вай, АллахӀа ма-баххара дуй хьуна. Тафвидул маъна бохург и ду. Иштта била таътилин, доха ца деш цуьнан маьӀна, доха дина, жахмийча санна, я муътазилийча санна, я кхин йолу тобанаш санна, доха ца деш и маьӀна, АллахӀа ма-баххара теша дезаш ду вай. Тафвидул кайф бохург, Муха аьлла АллахӀана дуьтур ду вай, муха ву АллахӀ аьлла, я АллахӀан сифат муха ду аьлла АллахӀана дуьтур ду вай, амма вай теша дезарг хӀун ду, АллахӀа вайга хитӀаб дина, АллахӀа бусалба нахе вистхилла Къуръан чухула, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен маттахула вайга вистхилла, Дала хӀара боху аьлла, АллахӀа боху шех лаьцна аьлла. Вай гӀуллакх хӀун ду бусалба нах далахь, АллахӀ, пайхамар бохучо теша тешна тӀелацар ду. Амма муха аьлла, и АллахӀана Ӏаддитар ду вайна тӀехь дерг. ТӀаккха вай хаварижашах ларло, ибадиюнаш, и Ӏакъидат йолуш бу, хаварижаш болуш болу. ВакъаӀатил, тӀаккха кхин хӀун боху кхузахь сифаташах? Вал мажиъ, кханалерчу къематдийнахь дӀадахана дарс а дара тхан жумаӀа дийнахь, 92-й лекци, эхарт дийнахь АллахӀ вогӀур волуш ву. АллахӀ вогӀур волуш ву кхел ян, кханалерчу къематдийнахь. Ӏарш дӀа а хӀоттина, тӀаккха маликаш дуй хьуна, АллахӀа царна дуссар долуш ду, Ӏарш дӀа а хӀоттина, АллахӀа хьукам дийр долуш ду шен лайшна юккъехь дуй хьуна. Ал-Мажиъ, вогӀур волуш ву АллахӀ. Муха аьлла хууш дац вайна юха, иман диллина ду вай АллахӀ бохучунца. Суратул Фаджр чохь ду шуна: «Ва джаа раббука вал малаку саффан саффа», боху АллахӀа Къуръан чохь. Ва кал яди, иштта АллахӀа Къуръан чохь шен куьг ду аьлла, шен ши куьг ду аьлла куц хӀоттийна АллахӀа. Цхьаъ аларца шиъ ду боху маьӀна долу аьлла дийцира вай дарсангахь, Ӏакъидатул ВаситӀия ладогӀа луучул юха дуй хьуна, ютуб чу а ваьлла ладоьгӀчхьана. Вал важхӀи, АллахӀа ша шен куц хӀоттийна иштта шен юьхь ю аьлла. Вай юха ма-аллара, била кайфин, била тамсилин, била таӀтилин, била таъвилин, иман дилла дезаш ду вай. Иман ца диллахь, вай дин галдалар хуьлу и кхетамехь, ийманангахь. Вал Ӏайн, АллахӀа шен ши бӀаьрг бу аьлла сацийна, тӀаккха Делан Элчанан хьадисангахь ма-аллара Делан Элчано. Вай муха бу хаа йиш йолуш дац вай, муха бу бохуш ойланаш йиш йолуш дац вай, тӀекхиа гӀерташ хила йиш йолуш дац вай, вай бусалба нах ду, ийман диллина нах ду, АллахӀ ву аьлла тешаш дуй вай, муха ву вайна ца хаьа иза, ву аьлла тешаш ду вай. ТӀаккха АллахӀа ша шена сацош сифаташ ду уьш. Таджри би аъюнина аьлла, АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара. Би аъюнина аьлла жамӀ дадарах, и бохург дац, масийтта бӀаьрг бу. ТӀаккха кхузахь АллахӀа ша шена кхечанхьа, вай Ӏакъидатул ВаситӀийя чохь ма-аллара, АллахӀа шен ши бӀаьрг бу аьлла сацийна, хьадисангахь Делан Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ад-Даджджалул аӀвар аьлла. Фа инна Аллаха лайса би аӀвар. Даджджалан цхьа бӀаьрг бац, АллахӀ аӀвар вац шуна, цхьа бӀаьрг боцуш вац шуна боху АллахӀа, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ши бӀаьрг бу аьлла сацадо. ТӀаккха хьадисца аята кхетадо хьадисехь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къайлаха долуш долу вопросаш ду уьш, тӀаккха цундела вай иман диллина тӀеэца дезаш ду вай бусалба нах далахь. Юха ва нафси аьлла АллахӀа Къуръан чохь, ва нафс аьлла, шен са ду аьлла АллахӀа субхьанаху ва таӀала сацийна ду. Иза а вай тешаш ду, муха ду аьлла, йиш йолуш дац вай цу чу кхийда ду. ВакъаӀатил ибадийя, иштта ибадийя асхьабаш тӀекхевдина хилла-кх уьш. Асхьабаш тӀекхевдина уьш, церан дин тӀе, церан сий тӀе, церан цӀий тӀе тӀекхевдина асхьабаший, хаварижаш, Ӏусманан Ӏелин тӀе дуьйна дӀа ду. Ва тӀаӀанат фи Ӏададин мин аджиллаи ссахьаба. Уггаре дика болуш болу асхьабаш, Абу Бакр, Ӏумар дӀаваьллачул тӀаьхьа, Ӏусманан, Ӏелин, Ӏамр бин Ӏасан, МуӀавиян, тӀаккха тахана МуӀавиян луьйш болу нах буй, хьо аьлла шуна уьш хаварижашах буй. Хьо аьлла шуна Ӏусманан луьйш берш, Ӏамр бин Ӏасан, Ӏелан луьйш берш, МуӀавиян луьйш берш, ТӀалхьа ва Зубайрин ва асхьабул Джамал, оцу верблюжья битва олучу меттиг яри, цига хилла болу асхьабаш луьйш берш, иза ибадийя Ӏакъидат чуьра даржина цара, иштта шиӀаш а даржина, тӀаккха шиӀаш а, хаварижаш а цхьа мазхӀаб хуьлу церан цу вопросангахь. Радияллаху Ӏанхум, АллахӀ реза хуьлийла массо а асхьабашна. Ва мин абрази шахсиятин, уггаре выдающийся нах муьлш бу царах, элира вай. Царах выдающийся нах бу оцу хаварижашаха Джабир бин Зайд бохуш, 21 годехь вина, 21-гӀа шарахь вина ву иза, хиджри 96 годехь велла иза. Абу Ӏубайда Муслама бин Аби Карима бохуш волчунна, иза а ву шуна выдающийся саг ву шуна, хаварижийн ибадийя бохуш болу. Иштта РабиӀа бин Хьубайб аль-Фарахиди бохуш верг, сахьибу Муснаду РабиӀ. Муснаду РабиӀ олуш йолу, тӀаккха энциклопеди ю цуьнан, Муснад ю цуьнан. ТӀаккха иза а ву шуна кхин а боху. Аллази джамаӀа фихил ахьадис, цу чохь хьадисаш гулйина цара, ва яӀтабирухул ибадийя, лоруш ду иза жайна шайн Муснада, самый цӀена жайна лоруш ду цара Къуръан дӀаделлачул тӀаьхьа и жайна, шайн Муснад, хаварижаша гулйина ду иза. ТӀаккха ва мин абрази шахсият, уггаре выдающийся кхин муьлш бу цара, иштта имам Аль-Хьарис бин Талид бохуш ву шуна. ТӀаккха кхин мила ву? Абул-Хаттаб, Ӏабдул-АӀла бин Самхь бохуш ву шуна. Иштта кхин мила ву? Абу Хьатим Якъубул-Хьабиб бохуш ву шуна. Кхин мила ву? Ва Хьатим Малзузи бохуш ву шуна. Иштта царах ву, ва минхум, мила ву? Салма бин СаӀд бохуш ву шуна. Цо хӀун дина? Аллази къама би нашри мазхабихим, церан мазхаб даржинарг ву и Ибадия хӀинца. Мичахь даржина цо? Африкехь, фи Ифрикъия. Аваил къарни сани аль-хиджри, второе хиджри шарахь. Первое время хиджри дуй, дӀадоладелчахь, шолгӀачу шарахьа, первое время дуй, дӀадолийна цо иза. Ва фаракъа аль-Ибадия джамаӀатал муслимин ка гӀайрихим минал хавариджи. Оцу Ибадичо хӀун дина аьлча, и хаваридж дуьхьал бевлла хилла бусалба нахана, кхиболу хаваридж ма-бовлара, Ибадичо иштта дуьхьал бевлла хилла. Ибадия олуш бу шуна уьш. ТӀаккха, ва рау анна ал-имам иза иртакаба ал-кабира хьалла дамуху. Имам вуй шун хьалхаваьлла волу, муха хета шуна, имам бусалба нехан паччахь, цо доккха къа дичахьа, цуьнан сразу цӀий хьанал деш хилла цара. Ва ла юкъирруна ли аимматил муслимина мин гӀайрихим би имамати шарӀийя. Шайх воцуш имам гӀутти дикка хьовсалаш, иштта теманаш ю шуна, тахана цхьаберш бу шуна, цхьайолу секташ ю шуна. Шайх воцуш имам гӀоттахьа, имам хила бакъо яц боху, би имамати шарӀийя, хила бакъо йолуш вац боху. Ва ла юкъирруна, мукӀарло деш бац уьш, тӀелоцуш бац уьш, къобал деш бац уьш. Бусалба наха имам гӀоттара шайх воцург. Шайн хавариджий, ибадий саг хила веза боху цара, би имамати шарӀийя. Ӏада Аба Бакр ва Ӏумар бин Хаттаб, Абу Бакр къобалвеш ву цара, Абу Бакр Сиддикъа, Ӏумар бин Хаттаба, иштта Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиза, Омавийский пачхьалкхехь хилла волу халифа. Иштта масаил хӀинца, туӀтабару масаил муртакибил кабира, доккха къа дина саг вуй иза и масъалаташ, ва назрату ила сахьаба, асхьабашах лаьцна дуьйцуш долу вопрос а хӀинца, вал хуруж Ӏала аимма, имамашна дуьхьал бовлара и вопрос а, ва муфаракъату жамаӀатил муслимин, бусалба нахана дуьхьал валара, фаварикъу раисия, уггаре уьш коьрта дуй хьуна, противоречи деш долу вопросаш ду шуна цу боху, ахӀлу сунна вал жамаӀанаш дуьхьал бовлар. Ва мин усулил кубра, уггаре йоккха основашах хуьлу цу боху. Уьш манхӀажу салаф, пайхамарий, асхьабаший некъа тӀе бевлла-кх уьш. Ва жаӀалатхум Ӏидадул фиракъи вал ахӀваъ. Цундела бина-кх уьш ахӀлу сунна вал жамаӀас тилбелла болчу нахана, шен дегӀан марзонна тӀаьхьабевзинчарах. Тарихул Ибадия, истори хӀун ю оцу ибадийчийн? Довлуш ду шуна вайн, Дала мукъ лахь, цхьа сафхьат чекхъяьлча. ТӀаккха церан тариха ла ятажазза, дӀакъаьсташ бац хьуна кхиболу хавариджаш, хариджиташ. ХӀунда бовза безаш бу тилбелла болу нах? Бовза беза цара диннарг ахь ца дархьама. Нийса некъ бовза беза хьуна, цул тӀаьхьа дуй хьуна тилбелла болу некъ хӀунда бовза беза хьуна, цара диннарг ца дархьама дуй хьуна. ХӀунда векъавала ца веза бусалба саг тобанашна? Тобанашна, группировкашна лелаш бу-кх, бекъабелла дӀабахана уьш цхьа жамаӀат долчу хенахь, цхьаъ болчу хенахь. ХӀунда бекъабелла уьш? ХӀунда аьлча шайн жахӀлал йолу дела. И жахӀлал хилар бахьана долуш оцу хавариджаша цара дина иза ду. ТӀаккха мархьалатул ула, шина декъе бекъалуш бу уьш хӀинца, бекъабалар хьокъехь лаьцна шайн тарихангахь. Мархьалат ма къабла тамйизил ибадий Ӏан бакъиятил хаваридж. Кхиболу хавариджех муха къастало и ибадийча? Ай, мархьалату лати бада фиха хьаракатул хавариджил гӀула. ГӀулатул хаваридж хилла, первое время дӀабуьйлучу хенахь, чрезмерный болуш болу. Цара Ӏелан дуьхьал бевлла тӀом бина, асхьабашна дуьхьал бевлла тӀом бина цара. Иштта хьал ду. Сумма важаху давлал умавийя, цул тӀаьхьа омавийский государство, цунна дуьхьал бевлла тӀом бина цара. Царах хилла, цундела Ибн Асиро олу, Нихая яздина волуш волу Ӏелам саго, хьадисовед волуш волу, давлал Ӏаббасиятагахьа иштта сифат хилла и хавариджийн, омавийский государствона дуьхьал цара тӀом бар бахьана долуш, цара летар бахьана долуш. Иштта гӀелбина хилла цара бусалба нах Ӏаббаситаша коьрте бохучу хенахь. ТӀаккха хӀинца дуьйцуш хьадогӀур ду вай. ХӀинца кхо кхузахь бо: важаху давлал умавийя фи Ӏахди МуӀавия. МуӀавия заман чохь дуьхьал тӀемаш бина цара. И МуӀавия дӀаваьллачул тӀаьхьа, ва мин баӀди, баха, цул тӀаьхьа. Вандамму ила Ибн Зубайр, дӀакхаьчна уьш, ва кана минхум Ӏабдулла бин Ибадил муассисул ибадийя, маӀа руусил хавариджи кан НафиӀ бин Азракъ ва ибн Сифар ва Аби Бухайс ва Наджда ал-Хьанафи. Уьш дӀакхаьчна царах хӀинца. ХӀун боху кхузахь? Цара, царна дӀакхаьчча, ва кана минхум, дӀакхаьччарах дер ву Ӏабдулла бин Ибад, муассис, организатор ибадия вуй, главный верг вай хӀинца вуьйцург, цуьнан цӀар тӀехь ду ибадиташ. Ӏабдулла бин Ибад, иза дӀакхаьчна, тӀаккха مع رؤوس الخوارج, иштта кхиболу коьртехь болуш бу хаварижцани, как Нафиъ бин Азракъ, эца Азракъ, Азарикъ аьлла тоба йийцира вай дӀаяхана урокехь, третья лекцера вайра, сектанаш лаьцна. وابن صفار, оцунах лаьцна дуьйцур ду вай, царах дӀакхетта, وأبي بهيثل, царах, ونجدة الحنفي, Надждата иза секта ю, царах дӀакхетта хилла уьш. ШолгӀа берш милаш бу хӀинца, второй стадий ю-кх, цкъа первый цхьа стадий хуьлу, хӀинццалц цхьа жамаӀат йолуш, цхьа тоба йолуш, цхьа организаци йолуш, цхьа вежарий болуш, масалан, цхьа маьждиг долуш, цхьа марказ йолуш хуьлу-кх, тухий дӀа а къаьсти, шайна дуй хьуна шаьш лелош дерг оправдать дархьама, и хуьлийла къоман юкъахь, и хуьлийла тайпан юкъахь, и хуьлийла дуй хьуна бусалбанех жамаӀатан юкъахьа, бусалбанах гӀел бо цара. Бусалбанех хан йойу цара, шайтӀан дезарг до цара, дегӀан марзонаш тӀехь бовзу уьш, тӀаккха и сифаташ дуй хьуна, бывает дуй хьуна керста наха дӀакхеташ хуьлу, иза тӀаккха дуй хьуна царах мунепкъаш олу шариӀат дийцча вай, шариӀат мунепкъаш хуьлу. Я дуй хьуна оппозиция аьлча, светский законашка оппозиция бовлу уьш, цара оппозиция олу цунах, цара дозволять до иза, делахь дуй хьуна шаьш-м ца хуьлу уьш я оппозиция, иза дуй хьуна заблудший нах хуьлу-кх уьш, оппозиция царна цхьа мегаш а ца хуьлу. Шаьш дуй хьуна оппозиция болуш. ТӀаккха цара хӀун ду, цхьаъ болчу хенахь, бусалба нах цхьаъ хила безаш бу-кх, дӀайса бекъа а ца луш, масалан, бекъабала болабелчахь, юьстахвала луучу хенахь шен цхьа вежаралла долуш дӀайса бола безаш бу, юха вежаралла диса дезаш ду царна юккъехь, дӀайса болчу хенахь, я хаварижи тобанашах дӀатарла болу и нах. Бехк ма биллалаш, цхьа жимма объяснить ца дича ца долу иза. Цул тӀаьхьа второе стадий хӀун хилла ци мархьала. ظهور، ثم المرحلة التي صاحبت ظهورها ثم تلت بعد ذلك. Цул тӀаьхьа хӀун хилла второй стадий, استقل ابن إباد. ДӀа а къаьстина шен тоба кхуллу оцу ибадиташ. عن بقية الخوارج, кхин йолу хаварижех дӀакъаьстина уьш тӀаьхьара, и хуьлу-кх царах. ДӀакъаьсташ обычно дуй хьуна цара деш дерг ду-кх. حين خالفهم في مسألة حكم المخالفين. Шаьш бохуш долчу хьукмангахьа противоречие дечу хенахь дӀакъаьста уьш. في عهد عبد الملك. Омейядский государство йолчу заман чохь, Абдул-Малик волчу заман чохь юха дӀакъаьста ибадиташ хуьлу-кх царах. وفي هذه الحقبة, хӀокху исторингахьа, хӀара дийцарехь вай хӀинца, القرن الأول الهجري, первый хиджри хан яра иза, لم يكن للإبادية دولة. Цу заман чохь, первый хиджри заман чохь, первый шарахь хиджри, пачхьалкх хилла яц цу ибадиташи. ولا مواقف المشهورة, я иштта цхьа меттигаш а хилла яц, цхьа выдающиеся меттигаш дуй хьуна, إلا أنهم كانوا يشكلون جبهة المعارضة العقدية والسياسية إمامة لإمامة بني أمية. Цара хӀун деш хилла? Цу заман чохь первый шарахьа хиджри, кхин хӀара ю аьлла тоба ца хилла, пачхьалкх ца хилла, церан пачхьалкх хилуш бохург ду вай иза. Делахь оппозиция бевлла-кх уьш, дуьхьал бевлла-кх уьш. Шайн джабхат, шайн фронт кхоьллина цара, стенна агӀор, идеологический агӀор, политический агӀор, тӀаккха дуй хьуна имама, масалан, имамат агӀор, политический агӀор, имаман дуьхьал бевлла уьш, Бани Умайя волуш, омейядский государствон дуьхьал бевлла уьш. وكما نشأ مذهب الإبادية, даьржина кхунна боху, في القرن الأول في البصرة. Мичахь баьржина уьш? Басри, Иракехь баьржина-кх. Гуш дуй шуна, хаварижаш первый хилла бу уьш, первый баьржинарш хаварижаш Иракехь баьржина бу. ШайтӀан маьӀ Делан элчано цигахь гучуьр ю аьлла хилла. ШайтӀан маьӀ, бехк ма билла, шайтӀан, тӀаккха маьӀ Иракехь, цу агӀор, Нажд агӀор Делан элчано тӀехьаьжна Ирак аьлла. Ткъа первый гучубевлларш хаварижаш цигахь гучубовла. Ва Хорасанехь тӀехь гучубевлла, Хорасан агӀора гучубевлла. ثم عمان, цул тӀаьхьа Ӏуманехь гучубевлларш. Ӏуман ва Хьадрамавт, иза في جزيرة العرب ю и шиъ. Ӏумани, тӀаккха Хьадрамавт Йеменехь ю, и шиъ, Оман, и шиъ Арабский полуостровехь ю. Хьуьлиг Йеменна лахахьа агӀор лоруш ю-кх иза. Красное море агӀор, лахахьа агӀор. فقد امتد مع بداية القرن الثاني إلى شمال أفريقيا. Цул тӀаьхьа, второй векехь хӀун хилла? القرن الثاني, второй векехь яржо велла иза север агӀор Африки дуй хьуна. تاريخ الإبادية, хӀинца тарих Оманехь, церан дахар Оманехь муха хилла церан тарих. Баьржачу хенахь بدأت في البصرة, дӀабуьйлучу хенахь Басрехь буьйлабелла бу уьш, цул тӀаьхьа баьржина уьш гондахь, Оман агӀора, вай ма-аллара Оман, тӀаккха Хорасанехь, тӀаккха تبعا لفلول الخوارج, бисина болу остатки войска хаварижо разгромить уьш бинчу хенахь, цхьана хенахь дуй хьуна бусалба наха, في عهد الدولة الأموية, омейядаш дуй хьуна разгромить уьш бинчу хенахь бисинарш тӀаьххьара цу агӀора Басрехь, Басрера Оманехь, Омане Хорасанехь баьржина уьш. ولكن تركزت فيما بعد في عمان. Однако концентрироваться, собраться полностью государство кхуллуш мичахь хилла, Оманехь хилла церан. وفي أول دولة العباسية, уггаре хьалха аббасийча болу заман чохь, получается, оцу аббасийча омейядашца дӀабахар царна хӀокху хаварична гӀо дина-кх шайн пачхьалкх кхолладо, отделить ца дан. ТӀаккха, وفي أول دولة العباسية وأيام المنصور, Мансур волу заман чохь, عقد الإبادية بيعة الأول. Цу метте присяга йина цара, первый шайн имамана оцу ибадиташа, хаварича болуш бала, لهم بعمان, Умман бохуш волчу шахьар чохь. 134 год хиджри. اسمه جلندي بن مسعود ву иза баха. وهم يعدون الخروج على أئمة المسلمين وجماعتهم. Цара оцу хаварича лоруш ду-кх бусалбанех имамашна дуьхьал бовлар, бусалбанех ахлу сунна вал джамаӀа йолуш йолу джамаӀатана дуьхьал бовлар, من مفاخرهم, уьш баккхийбечарах хӀуманаш ду-кх хьуна боху, ومواقفهم الدينية, динан дуьйна агӀора чӀогӀа дозалла долуш лоруш ду-кх хьуна цара боху, والسياسية, политически агӀора, исторически агӀора, التي يبنون عليها أصولهم وأمجادهم. Оцу тӀе духуш бу хьуна уьш боху, хӀун духуш бу уьш? Тахана мел тера ду и сурт дуьйна бусалба нахана юккъехь долчух. Цу тӀе духуш ду хьуна цара боху шайн идеологи, цу тӀе юхуш ю шуна цара боху, шайн дуьйна хьуна иза подвигаш а дуьйна. وظلت الإبادية في صراع طويل, тахана а тоба дан гӀерташ бац, галбевллаш, тилбеллаш, юхабовла гӀерташ бац тахана а дуьйна. وظلت الإبادية في صراع طويل مع الأئمة. Иштта оцу ибадиташа дуьхьало ян болабелла, шайн совцуш бац уьш боху, цу заманаш дуьйна дахьа, оцу ибадиташа деш дерг хьовсийша, 134 год дуьйна дахьа пачхьалкх а кхоьллина уже. Кхетий шу, маца дуьйна дахьа догӀуш ду, цул хьалха-м доладелла, 80-х элира кхой хиджри дуьйна. А так дуьйна 35-м году Ӏусман винчу дуьйна дахьа дӀадоладелла иза. ТӀаккха хӀинца хӀун боху кхузахь? Иштта في صراع, болх беш, дуьхьал леташ дуьйна, къахьоьгуш дуьйна бу уьш баха ибадиташа. وكان في أثناء ذلك ينصبون إماما تلو الآخر. Каждый раз кел-кел имам а гӀоттуш, иштта хьабохуш бу уьш бо, совцуш боцуш цу тӀе дуьйна. Иштта وفي سنة 1161-чу шарахьа, хиджри, 1161 шарахьа, بايع الإبادية, оцу ибадиташа байӀат хьанна дина хӀинца? Ахьмад бин СаӀид бохучун байӀат до цара, присяга йо цара. Церан ю шуна присяга, бусалбане ма-хиллара дуьйна, шаьш бусалба нахах лоруш ма бай, уьш ша дуьйна бусалба динах ваьлла воцург дуьйна. حيث انتقلت الإمامة إلى آل سعيد бохуш берш бу, цаьрга дехьа даьлла хӀинца имамство церан. ولا تزال دولتهم قائمة حتى اليوم في عمان. Уманехьа лоруш бу уьш, уьш бусалба нахах лоруш бу, динах ваьлла воцург ду. ШолгӀа дерг хӀинца. ШолгӀа дерг تاريخ إبادية في شمال أفريقيا. Церан истори, тӀаккха северная часть Африкехь хӀун хилла. أول حركة, первое церан движение ибадитский, йовзуш ю исторингахьа, марокканский пачхьалкх ю, Марокко бохуш пачхьалкх ю, арабский. Цигахь хӀун гучубевлла уьш, зухур цигахь хилла церан. Аль-Хьарис ва Ӏабдул-Джаббар бохуш гучуваьлла цигахь. Ибадияйни, ши ибади ву и шиъ, дуьхьал ваьлла хилла и шиъ, омейядский пачхьалкхан, цига кхаччалц омейядский пачхьалкх ма хилли, бусалба нехан дуьхьа. ТӀаккха أيام خلفائها, Марван бин Мухьаммад болу заман чохь дуьхьал бевллачарах бу-кх уьш, гуш дуй шуна? ТӀаккха оцу шарӀи пачхьалкхан дуьхьал ваьллачарах хӀун олу тӀаккха? Я дуй хьуна хаваридж олу шарӀи пачхьалкхан дуьхьал ваьллачух, я дуй хьуна мунафикъ хила везаш ву иза, я дуй хьуна муртад хила везаш ву, и шарӀи хьукманаш царна дуьйна дийцчахь. ЦӀераш ца йохуш, нах ца буьйцуш, довзийтархьама боху вай, вай дин дуй хьуна. وانتزاعا طرابلس, хӀун дина цара? Хьаяьккхина-кх цара дуй хьуна Марван бин Мухьаммад бохучуьнгара, Тарабулс хьаяьккхина цара. وسيطر على تلك الناحية. Тарабулс хьа а яьккхина, оцу агӀор дуй хьуна караваьллина цара и меттиг шайн дуй хьуна. حينا من الدهر, цхьа определённое время. وقتل, иштта байина-кх. ТӀаккха 121 годехь. وفي السنة 140 годехь بايع الإباديون шу ду. Ибадиташ юхане байӀат доккху. Цигахь Ӏабдул-АӀла бин Самхь бохуш верг في ليبيا хилла иза. Ибадиташ хӀун до? БайӀат до, присяга йо Ливехь, Либия боху, Ливи боху ду. Ӏабдул-АӀла бин Самхь бохуш. ودانت له طرابلس. ТӀаккха Тарабулс цунна присягнуть доккху оцу хариджитана. Цул тӀаьхьа ثم Къайраван бохуш меттиг ю, тоже дуй хьуна, оцу дуй хьуна, Мароккохь яра бохуш ву со Къайравана, со гал ца ваьллехь. وبرقة وفزان бохуш, и меттигаш а присягнуть до цунна. وأعلن الخروج على الدولة العباسية. Ӏаббасийча болу заман чохьа и хариджиташ дуьхьал бовли, и аббасийча, масалан, дуьхьал летта хилла-кх уьш омаядашна. Иштта цара дуй хьуна оцу хариджиташа Ӏаббасийча гӀелбо-кх. Иштта гӀелбо-кх цара уьш. ТӀаккха цхьа некъ дӀайоьлли ахь, цхьа жима дуй хьуна, сквозняк йой ахь, цомгуш ма хуьлу саг атта дуй хьуна, оцу кепара дуй хьуна. Цундела ларвала веза-кх даже оцу сквозняках дукха я шел ца валархьама дуй хьуна. ТӀаккха وبعده التف فريق منهم. Цу гондахь хьовзана, цуьнан гондахь хила болабелла иза. Ӏаббасийчан дуьхьал летта уьш, и леттача обычно нахана хӀун моьтту? Летташ волу саг, тӀом беш волу саг нийса новкъа тӀехь ву моьтту. ЧӀогӀа тилабелла кхетам бу иза. ТӀом беш волу саг нийса новкъа тӀехь хуьлуш вац. Делан новкъахь хуьлуш верг ву тӀом беш верг, Делан новкъахь верг нийса новкъа тӀехь хуьлуш ву. ТӀаккха декъошхин бекъа а ца ло дуй хьуна. ТӀаккха кху кхузахь боху Ӏабдуррахьман бин Рустум бохуш саг хилла хӀинца. وبعده التف فريق منهم, иза хавариджашах Ӏабдуррахьман бин Рустум бохучун гондахьа гулбелла хьуна уьш боху. И хьанах ву боху Ӏабдуррахьман бин Рустум, хьанах ву иза? И дера ву, хьуьлла сулалату Кисра першах ву кхо боху, церан дуй хьуна паччахьши тӀехьенах ву кхо боху. Маликул Фурс, оцу королли дуй хьуна тӀехьенах ву кхо боху Перси. الذي تمكن في نهاية, тӀаьххьара, في إقامة دولته, шен паччахь дӀахӀоттуш чӀагӀвелла, من إقامة دولته, шен паччахь дӀахӀоттуш чӀагӀвелла иза, الذي تمكن, тӀаьхьара заманчохь, في نهاية, шен паччахь дӀахӀоттуш Бани Рустумул Ибадия олуш. Бани Рустум, то есть Рустуми тӀехьенах ду шаьш аьлла. Представьте, Рустум мила ву дагадогӀур ду-кх шуна исторингахьа, хьуьлла перших хилла волу саг ву и полководец дуй хьуна. ТӀаккха церан тӀехьенах ву ша аьлла, хаваридж ву яра. وعاصمتها تاهرت. ТӀаккха ТахӀарт волу заман чохь хилла. وتولى بعده ابن عبد الوهاب бохуш волчо хьаэцна, цул тӀаьхьа дон и власть дон. Имамат سنة 171 года, хиджри. ثم توالت إمامتهم في عقبه. Цул тӀаьхьа иштта передать йина и власть бан. وفي سنة 269 хиджри, хӀинца 269-чу шарахь. تقريبا, приблизительно бо, чекхъяьлла кхо пачхьалкх ибадитский, рустумский йолуш йолу, рустумия. بالمغرب العربي, арабский Мароккехь хилла йолу. على يد فاطميين, على يد фатимийинаш муьлш бу? ШиӀиташ бу уьш, фатимийинаш. Египте чу бахана хилла уьш. Оцу Мароккехь болх бина цара. Оцу Мароккехь дуй хьуна, под именем цкъа хьалха шаьш суфий бу бохуш хилла цара, иштта баржа болабелла уьш нахана юккъехь дон. Шайн идеологи шиитский яржина цара. وبعدها صاروا يقيمون إمارتهم الصغيرة. Цул тӀаьхьа шайн жима имарат, шайн паччахь дӀахӀотта буьйлабелла и фатимийцаш. ومشيخاتهم طائفية إقليمية. Шайн областной дуй хьуна, машьяхат олу цунах дуй хьуна, шайхаш вовшах кхеташ, шайхаш решать деш, хӀинца дукха депутаташ ду вовшах кхеташ, областнойш, каждый область дӀахӀитта буьйлабелла уьш. إلى الاستقلالية، خاصة في جبل النفوسة бохуш йолчу меттехь, горный меттехь, Джабал Нуфуса бохучу меттехьа, тӀаккха وقد توسع أحيانا, цкъа-цкъа баржа болабелла уьш, إلى أنه لم تقم لهم دولة ذات سلطان, тӀаккха иштта хилла дац боху, шайн цхьа независим болуш хилла бац уьш боху. نافذة أو مدة طويلة, цхьа еха заман чохь хилла яц церан иза боху. في المغرب العربي, Мароккехь арабский йолуш йолчу. بعد الدولة الرستمية. После دولة رستمية, после пачхьалкх Рустумий, пачхьалкх дӀаяьллачул тӀаьхьа дукха ца лаьттина уьш ша боху. وما زال, хӀунда аьлча секташи пачхьалкх дукха ца лаьтта обычно дуй хьуна, дукха ца лаьтта дуй хьуна. Масалан, шииташи пачхьалкх мел лаьттина, где-то 90-95 лаьттина, и шииташ цхьаьний вовшах тоьхча, фатимиташ, убайдиташ, къарамита, уьш вовшах тоьхча. Ну, цара ахлу сунна вал джамаӀа жайнаш юккъехь шен болх хьабина. ТӀаккха цундела жуьгти, ца жуьгти, разный идеологиш бусалба нехан жайнаш чу ерзина, цундела олу вай ларлолаш, хьовсуш хилалаш, Ӏилманах кхетам болчаьргара Ӏилма хьаоьцийлаш, цӀена Ӏилманах кхета а кхеташ, Ӏама а деш, шен дуй хьуна Ӏелам нахана тӀе санад йолуш. ТӀаккха وما يزال لهم في الوقت الحاضر وجود في عمان. ХӀинца Ӏамманехь болуш бу-кх шуна боху, Оман бохуш долчу меттехь. Хьадрамавтехь, Йеменехь бу шуна уьш боху. Ливехь бу шуна боху, Ливехь бу шуна цхьа тобанаш царах. Ва Тунисехь бу шуна, Джазаирехь, Тунис бохучехь бу шуна, Алжирехь бу шуна уьш боху. وفي واحات الصحراء الغربية, иштта кхин йолу, тӀаккха Сахьра Гъарбия, западный часть дуй хьуна, пустынехь цу агӀор уьш болуш бу, иштта кхузахь мараджиӀ шу юьйцуш жайнаш дуй хьуна шен луучо пайда эца аьлла, делахь дуй хьуна, баракаллаху фикум, кху тӀехь тоуьйтур ду вай, шайн хаттарш делахь хаттарш де, Дала мукъалахь хаттарш жоьпаш лур ду вай. АллахӀ пурбанца. Бисмиллахь.